Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja de asé añára noiya uggúa sobok loi aiccí onorár hañsé. Híba óiye de kiyén hoilé, añára tó Inglicor mazé ehón bout dhílla sobok gilam, 20 foijjonto gilam lesson. Toi aijja uggúa noiya saiyúm de, eçé añárar báiyain de kessú de asé, fóña nok hoó de iín eriya. Mila ísab kitabor babote kessú cíkito sádde asé. Te yíanolla buzíyore aijja de asé basically añára keéngorí plus goríbou, affón goríbou, keéngorí minus goríbou, ar nok goríbou hoóde cíc yíanoré buzíbar agottú añára zero ttú lóti cúru gorí, ibáre cúru gorí, ek, dui, tin, sair, fañs, só, háñt, ancto, no. E órof iínoré añáráttu zana foribóu, lekíyo zana foribóu, sináiyo foribóu. Órof iínoré nambar hoó de eriya. Iínoré Bormísot óile gennai buli hoó. Ibáre de asé sifir, ek, dui, tin, sair, fañs, só, háñt, ancto, no. Toi añára tó iín estemal gorír, yián honódin báippo né tuáñra? Iín banaiyé hone? Foila cúrur mazé yián honódin báippo né? Ibá zero ttú lóti cúru goríyoré nine foijjonto banaiyé de uggúa maincór nam asé, ze manúiccúar nam óiye de Muhammad Al-Khawarizmi. Zibá néki, zibá koum óiye de Fáresi koum, íba óiye de de asé Bogdador mazé. Íba koum óiye de Fáresi koum. Hoóñtte hoilé, 7 hijrir mazé. Sorry, hijri no, 7 sidikor mazé, 7 sidikor mazé íba óiye. Toi hé thaimor mazé giya goijjé. Híbaye hé thaimot leikké de kitab híinoré 12 sidikor mazé zaiyóre, 12 centuryr mazé zaiyóre, amotta Latin ókkole ki goijjé? Tará Latin bácar mazé báinge translate goijjé. Yar baade be aijja añára fosimor mulluke ziín elómdar fólana dosóna hoóira, iín yar baade faiyé de ítara. Lekin guijjá óiye de hon tará? Ó Fáresi koum, Arobi koum. Toi e sifir, ek, dui, tin, sair, fañs, só, háñt, ancto, no dóra de asé íbaye banaiyé. Yar baade amottó sifiroré de ekoré milailé 10 bone. Amottó ek dui mottó óile 11, ek loiyóre dui loi óile 12, ek loi tin loi óile 13, ek loi sair loi óile 14, ek loi fañs loi óile 15, ek loiyóre só loi óile 16, ek loiyóre háñt loi óile 17, ek loi ancto loi óile 18, ek loi no loi óile 19, baade amottó dui loiyóre sifir loi óile 20, dui loi ek loi óile 21, dui loi dui loi óile 22, dui loi tin loi óile 23, dui loi sair loi óile 24, dui loi fañs loi óile 25, dui loi só loi óile 26, dui loi háñt loi óile 27, dui loi ancto loi óile 28, dui loi no loi óile 29, tin loiyóre sifir loi óile 30, tin loi ek loi óile 31, tin loi dui loi óile 32, tin loi tin loi óile 33, tin loi sair loi óile 34, tin loi fañs loi óile 35, tin loi só loi óile 36, tin loi háñt loi óile 37, tin loi ancto loi óile 38, tin loiyóre no loi óile 39. Baade ki aibó? 40. Baade sair loiyóre sifir loi óile 40, fañs loi sifir loi óile 50, só loi sifir loi óile 60, háñt loi sifir loi óile 70, ancto loi sifir loi óile 80, no loi sifir loi óile 90, tarfore ek sifir duwá óile 100. Kintu onorá beci sóiyi zano. Accá, onorá hoódde ye, añára tó iín zani. Toi ó zibá néki affóng hoó, Bormí zane de ítara affóng buli hoó, Inglicor mazé óile plus buli hoó, ibá eriya. Ibáre ki hoó? Ibáre hoó de mila. Ibáre ki hoó? Añárar hotár mazé mila. Ekkán cis loi, ibár equal to táibo de cis yían loi, ibár equal to táibo de cis yían loi ki goríbo de? Milaibó de. Yar baade ar uggúa óiye de haça. Zibáre annok buli hoó, Bormísor mazé, Inglicót óile minus buli hoó, añárar hotár mazé haça. Ar uggúa óiye de amrok, zibá néki ó Inglicor mazé de asé, giya hoó, añárar hotár mazé gun hoó, Inglicor mazé óile amrok hoó. Giya mazé Bormísot óile amrok hoó, añárar hotát óile gun hoó. Ar uggúa óiye de assá, bak. Añárar hotár mazé bák hoó, Ingilic giyan mazé óile, Bormísot óile assán hoó, ibáre bák goré diya. Te ibáre basthem endilla óile kiyá, ottú dairek uggúa diyóre, ottú dóro tin, dui. Tin bákor dui bák. Endilla gorí endilla óile kiyá. Ibá óilde ibá yá. Héndilla añára abbas saiyúm, ibá óilde mila. Ibár ek kultú edde ek kultú asé dé, cé sínoré milaibóu. Ibá óilde haça. Ibár ek kultú edde ek kultú asé dé, kintu uggúattún uggúare haçibóu. Ibá óilde gun. Gun hoilé aññí onoráre eçé hísab gorí deháiyum diya buzíba. Ibá óilde bák, ibá óilde bák gorí dibóu dé. Zendilla niki, dóro, ekkán decót, for example, decót no, ekkán fara, ekkán maáldar mazé dóro na, ekkán maáldar mazé, mesalor torore fañssúa murubbi manúic asé, fañssúa. Arekkán maáldar mazé sairgúa murubbi manúic asé. Héen óile dinígunoré milailé, milailé, deikkó niya, milailé hodún óibo? Fañs edde saire no. Onorá buzór? Buzór de noní? Accá, ar uggúa haça saiyúm. Zendilla niki dóro, ek góror mazé fua accíl dé añcthoúa. Ene, héntu tinnúa mori giyé goi. Ibá tinnúa niya. Accíl dé añcthoúa, tinnúa mori giyé goi, ar baki hoúa táibo? Héen óile añctho zonottú tin zon haçiyúm, ibá óilde haça. Añcthottú tin gilé hodún? Fañs. Yá hísab hondilla gorí goré buijjó de noní? Yar baade ar uggúa óiye dé gun. Gun hoó de hondilla hoilé añára rumor mazé añára manúic fañs zon táki. Hozon táki? Fañs zon. Fañs zon táki. Toi ezzonottún sairgúar dóre mobáil asé. Ezzonottú sairgúar dóre mobáil asé, añára manúic así dé hozon? Fañs zon. Héen óile fañs zonottú hoúa óibo? Íbaré hoó de gun gorá. Gun gorá hoó de onorá yá buijjó de noní? Ezzonottú fañssúa asé, sairgúar dóre asé hoilé fañs zonottú hodún óibo? Fañs saire, fañs eke fañs, fañs duiye 10, fañs tine 15, fañs saire 20. 20re ki loi lekíbo? Dui ziro. Te ekkán monot raká foribó de, endilla zettót mazé lofzó duwá ói zaibói goi órof. Héntu bútottu fisór gúare oror inor uzu uzu leká foribó, ar uggúa muúmor gúa muúntu aibó. Ibá endilla lekí nofaribá yá, hondilla? 20 en hoilé duire iñót diyóre sifirore iñót di nofaribá. Ibá golti. Fisór gúare inor uzu uzu. Entú fisór gúare, entú fisór gúare uzu uzu ówa foribó. Baade ar uggúa bec óibo de muúntu aibó de. Buijjó né ziyala? Ar uggúa óiye de bák. Bák hoilé dóro, añára manúic así de, sorry, añára manúic así de sair zon, añáráre thiañ diyé de 12 thiañ. Te ezzonor fisé hó thiañr dóre foribó? Ibá 12 thiañre sair borat gorí felonir, bák goronir. Héen óile 12 thiañre borat bák gorí dibáre engorí goijjúm yían. Zibá añára endilla gorí deháiya, íbaré endilla gorí goríyum. Sair. Héen óile saiyúm. Sair eke sair, sair duiye ancto, sair tine 12. Sair tine 12. Héen óile ekottú ek gilói haça, duiyottú dui gilói haça. Ar kessú baki asé né? Nái. Ezzonor gaar mazé howár dóre foijjé? Hó thiañr dóre foijjé? Tin thiañr dóre. Manúic asé de sair zon, thiañ asé de 12 thiañ. Toi borat goillé ezzonor fisé hó thiañr dóre foijjé? Tin thiañ. Iín agottú cúru de tálla buli aññí tuáñráre ek, dui, tin loiyóre dahái de. Iín de asé muúmikká zeré dhoóñr dhoóñr hísab guñça, ek decór mazé hoto kuroil manúic asé, héçe bútore de asé, hodún endilla asé, hodún ondilla asé, hoiyóre añára hísafor mazé muúmikká zaiyúm. Toi lolosé aijjar hísafor mazé añára basically de asé, bicí añárattú monot raká foribó de ekkán ciz óiye de ki, ibáre hoó de mila, ibáre hoó de haça, ibáre hoó de gun, ibáre hoó de bák. Sairgán ciz. Ibáye milai dibó, ibáye haçibó, ibáye gun goríbo, ibáye bák gorí dibó. Sairgán ciz tuáñrattú yían monot raká foribó. Toi arekkán óiye de milailé keéngorí milaibó, haçilé keéngorí haçaibó, gun goillé keéngorí gun goríbo, bák goillé keéngorí bák goríbo. Cis yián monot raikké hoilé, muúmikká zaiyóre añára hísaf ar hodún goijjúm de ínor mazé incálla bicí asán ói zaibói. Toi aijja sébok de asé añára eddúror mazé stop gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.